nang ma? Bharat Mata Ki! Bharat Mata Ki! Autonomous State hemprek. Akaprek kaprek avarsai. Zindabad, zindabad. Karbi Anglong arat. Zindabad, zindabad. MLA constituency tame. Ang abangke itum dak kethoni arai do. Itum dak regional pen nanglo, lapen kaprek kaprek dak itum non ruling party pen nanglo, lapen kaprek kaprek dak asong dopik itum Karbi Anglong akhei along ma. Tame neli isi kachiningri abangke lalo, bang pini ani abangke ahok itum kedamtang ani sitame itum tarik 9 dak Aru achiklo abang itum joklo. Pini abangke itum kalakhar ni. Jangmipo. Oh, Jangmipo abang. Lasi pini ke kalakhar ni lo. Lasi non a-result ke non langthelang. Sitame nelitum ta isi dak don pen danglok, rap pen danglok, bajur puri danglok, pini dak chetong abangke lalo. Neli isi kachiningri Karbi Anglong arat, Karbi ahamphang aphan kachiningri abangke lalo. Hala abangke isi kopai lo. Irem abang rempo, hai abang hai. Sitame nangtum, neli kachiningri abangke nangtum charbori, nangtum chebohongri. Karbi Anglong arat sitame nangtum ingsamri pensi nangtum do nangji. Lapen itum mama ke hai. Alangphan itum, dak itum Karbi Anglong sitame alangphan itum chingri pen nanglo, ba itum mani macham nangpo. Alangphan ko itum mani pensi macham nangsi, itum Karbi Anglong arat chingthur pen nanglo. Dak non ke kedamtang sitame itum chingthur lo, sitame ansi kachingthur aphan ta, itum alangtum sorkar sitame mama kachari, mama solai abangke itum Karbi Anglong arat sitame itum dak alangtum si, itum ta ningthep pensi, itum ta cherap tu nangpo, lapen si neli recho lo, lapen pini sitame neli recho pu aphan sitame neli ta dak isi dak ningthe do, lapen dak neli kevang abangke neli apindeng ave, neli pindeng abang ave abangke neli dak do, alam abangke muthe isi abangke neli ta dak ne jirpo do, ne don do, ne rap do, ne ong do, ne ni do, ne jirpi pu alok pensi neli pini dak tong do, lasi pini nangtum social media, nangtum rat setai along si nangtum dak neli sitame neli pen kethang do, labangke kadokave arat sitame nangtum dak ingsamjin pen nangtum kehai atum nanghai lo, lapen kehai atum sitame nangtum kerem atum aphan si nangtum puri, lapen kerem atum ta nangtum kehai atum aphan nangtum puri, nangtum ingsamjin pen Karbi Anglong arat aphan itum ansi pherang abang abangke nangtum chari chalom aphan si itum ahiruni pinangpo.